Alfred Buchi, insinyur asal Swiss, adalah orang pertama yang berhasil mengembangkan turbocharger untuk mesin diesel pada awal abad ke-20. Pada tahun 1905, ia mematenkan idenya, memanfaatkan energi gas buang untuk memutar turbin, lalu kompresor yang terhubung menekan udara masuk ke dalam mesin. Prinsip ini membuat pembakaran lebih efisien, tenaga meningkat, dan konsumsi bahan bakar lebih hemat. Penemuan buchi mulai diterapkan pada mesin kapal dan lokomotif di tahun 1920-an dan terbukti mampu meningkatkan daya mesin diesel secara signifikan. Karyanya menjadi dasar teknologi turbo diesel modern yang digunakan pada kendaraan hingga sekarang.